nthenda ya lizunzo, chida cha diabulosi. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Takumana pano pa Word Made Flesh, tigawane mawu a Mulungu atithandize kumvesa moyo wathu komanso kuzindikira kuti kodi tingapange bwanji pamene zosiyanasiyana zikutichitikira m'moyo mwathu. Ndipo lero tikunena kuti nthenda ya lizunzo, chida cha diabulosi. Ndipo mawu athu tikuwatenga kuchokera pa 2 Timoteyo chapter cha 3 ndime ya 10 mpaka na ndime ya 14. Sono iwe wakhala ukundisatira nzophunzitsa zanga, mayendedwe anga, cholinga changa, chikhulupiriro changa, kuleza mtima kwanga, chikondi changa, kupirira kwanga, mazunzo anga ndi masuso anga, monga amene adandigwera ku Antiokeya, ku Ikoniyo ndi ku Listra. Ndidazunzikadi kopsa, koma Ambuye anandipulumutsa kwa zonsezi. Onse ofuna kukhala ndi moyo olemekeza Mulungu mwa Khristu Yesu azazunzikadi. Mmenemo anthu ochimwa ndi onyenga azankanayipirayipira, ndipo azanyenga ena nkumanyengedwanso iwo omwe. Koma iwe limbika pa zimene waphunzira ndipo waziwa kuti nzoona. Paja ukuwaziwa amene adakuphunzitsa. Mawu a Ambuye, tithokoze Mulungu. Lero abale anzanga, ndabwera ndi uthenga wabwino. Ndabwera ndi nkhani yabwino yoliyopera kwambiri, yochititsa chidwi. Poyendayenda njira ndi m'mindamu ndiponso posinkhasinkha mawu a Mulungu molinganiza ndi moyo wathu wa siku ndi siku, ndapeza chinsinsi chimene ndifuna kugawana nanu lero. Chinsinsi chimene inuyo mukachitengera serious ndithu muzaona kuthandiza kwa zotsatira zake. Ndabwera lero ndi nkhani ya mtengo wapatali yoti ndigawane nanu pa zomwe ndazipeza posachedwapa. Siku ndi siku ndimanyamuka nkumayenda m'mindamu kuona mmene mbewu zikukulira, kusirira nawo chilengedwe cha Mulunguchi. Kunja kukatizi zintchito zonse nditamaliza, ndimayenda monseumo manja anga ali kumbuyoku, gwede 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 gwede, kusinkhasinkha za moyo wa munthu ndikuzifunsa za zinthu zimene zina ndi zina zimene zikuchitika pa dziko lino. Mavuto osiyanasiyana amene munthu wakumana nawo, komanso zipsinjo zimene zikupombonyeza moyo wa Chikhristu, moyo wa Chikhristu pa moyo wathu. Mawa kukacha ndimatandalatandala pamuzi pano, malo mwina ndi mwina mosadusadusa anthu, mwanje mongomveka kamphepo kokha kawi ngati kairiya kaja, kuti mwina ndimveko kaliuka Mulungu kundinong'oneza mayankho azododomesa za moyo wanga waufupi ndi otopesawo. Kumeneku nkumene ndimakakumanako nzodabwisa ndizochititsa chidwi. Nkumenezo ndinapita zulozuloli nandodoma kupeza pakachire poteropo chida choyipa koposa, choyipisisa. Chimaoneka pena ngati cha chisulo, pena ngati cha ntovu. Chinali ndi ubweya, ndipo kuchiyang'anisisa chimakhala ngati chikupuma fwe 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 fwe. Ine nthawi zonse ndimadusa pomwepo, koma sinkachizindikirayi. Nthawi ndi nthawi ndimapita pomwepo, koma sinkachiona kuti ati pali chiopsa chotero. Anachilemba zina lake munthiti mwakemo ndi mawu ofira. Ntachitulukira chida chimenechi, thupi langa linagwidwa siziya, ndipo ndinayima pakathengo poteropo kwa kanthawi. Ndinati chete, uku ndikuchiyang'ana. Ndinalipo ndekha popanda wina aliyense kumbali, kuthengo kwenikweni kumbali ndithu.
chinalipoteropo chida choyipa koposa. Sindikanathanso kupitirira ndi ulendo wangawo chifukwa nkhongono zonsezi zinakuti zii. Ndinangochijambula. Kenako manja anga kumbuyo kutembenuka, kuloza mapazi anga ku nyumba yathu ya ansembe kumwe ndinachokera. Njira monsemo maganizo anali ku, ndipo ndafika ku nyumba mwanga ndinakhala pansi pa tebulo langa, manja onse awiri kugwira mutu ngati nsanamira za nkhokwe yoluka. Kuganizira za chida choopsa chimenechi zidandiopsa ndithu, ndipo chifukwa chake lero ndati anthu amamana na nsima, ine nkhani iyi ndisakhale nayo ndekha. Inu yonse mukudabwa lero abale kuti zinthu zikukhala ngati zikusokonekera. Palibe chanyumwapo inu kuti lero akhristu odalirika ngovuta kuwapeza. Inu taona ni mabanja a chikhristu aja amene timalonjezana kuti iwe ndine mpaka na imfa kutilekanisa, mene akulakatikira. Zomvetsa chisoni. Taona ni mmene maphunzitso a chikhristu akutayidwira. Chikhristu chikukhala ngati zinthu zambiri yakale, ndipo aliyense ozisatira amakhala ngati munthu amene saziwa moyo ayi. Nkumapezeka kuti Satana walowa ndithu, walowa mpaka na mchalichi. Ndikufika pena kuti mpingo wina ndikumakhala mpingo wa Satana, kuti Satana wayambisa mpingo. Anthu nkumachoka ku mipingo ya chikhristu ndikumapita ku mpingo wa chisatana. Kupeza kuti mkulu wa mpingo tu ndithu wa mpingo wina wa chikhristu nkuchoka kukakhala mtsogoleri wa chalichi cha Satana. Anthu nkumadabwa kuti zatheka bwanji kumpikula mpaka na mkulu wa mpingoyu. Satana yemweyi amene timanena kuti Ambuye Yesu adazangonjesa, lero akutionerera ife koopsa. Akhristu ena nkumafuna ndithu atangonjesa koma kuona kuti ayi akulephera ndithu. Kuyesesa kumwenderera umundumu koma akuona kuti sakuntulukirabe njomba zake ayi. Koma inetu lero ndachitulukira chida cha Satana chimene amachidalira. Lero ndakachipeza chida cha Satana chimene tikamanena kuti aya Satana akutizunguza, tikamanena kuti Ambuye Yesu adagonjesa Satana, ndi kuti anamuphwasulira chida chimenechi. Ndikuti chimachitatu kusintha maonekedwe. Koma munthiti mwakemu ncholemba zina ndithu ntachiyandikira ndinawerenga. Mawofira analemba kuti nthenda ya lizunzo, chida cha diabulosi. Ine nasuzumiranso. Nthenda ya lizunzo, chida cha diabulosi. Satana amagwiritsa ntchito mazunzo kuti agonjese anthu ake a Mulungu. Ngakhale mwana wa Mulungu amene iniyo mukuziwa atabwera, chida chimene Satana amachidalira kwambiri ndi chimenechi. Si makobiri, si chani, mazunzo amene pano tunena kuti nthenda ya lizunzo, chida cha diabulosi. Kubadwa kwake kumene Satana anatuma Herodi kuti akamphe mwana uja. Ndipo makolo ake anasauka kunyamula kuthawa naye. Sichinali chinayi, lizunzo, chida cha diabulosi. Akasake malo ogona kupeza kuti konse kwazaza. Abale chikuchitika nchani? Luka 2:7. Sichinali china, nthenda ya lizunzo, chida cha diabulosi. Mwana ndikubadwa muzunzika, ayambe ntchito yake. Satana uyu azamwerayi akuntengera mchipululu masiku 40, Luka 4. Mkwezeni paphiri, nkhazikeni masiku 40 osadya. Chonsechi chinali chida cha Satana
kuti njala impole ndipo ikampola agonje mosavuta, amusatire Satana uja. Chinali chikonzero cha Satana kuti akantopesa asavutevutenso iyayi. Ndicho chida cha Satana abale, nthenda ya lizunzo, mazunzo. Ndi kuti chida chimenechi chimabwera maonekedwe osiyanasiyana. Kunali mazunzo a mumtima, mazunzo a nthupi, mazunzo a maganizo. Zonsezi ndi mabranchi a nthenda ya lizunzo imene Satana diabulo samagwiritsa ntchito. Ambuye Yesu kuti aziyamba ntchito yake yolalikira, anthu akwawo omwe akuyamba kumanderera kumamujeda. Luka 4:22. Anthu nkumachita kunong'onezana mofuula, kodi iye nkesa ni mwana uja wa Davide uyu, wa Yosefe uyu. Kumpepusa kumeneku inali njira ya Satana kuti zimuwawe, agwe mphwayi, angozisiya azunzike m'maganizo kuti abale ake omwe ndi amene akumabwezera mbuyo. Chida chomwe chija nthenda ya lizunzo, chida cha diabulosi. Kuyamba kulalika uthenga wabwino ndiye mukuziwa mmene Afarisi ndi Asaduki ankantengesera nthenda ya lizunzo, mpaka kufika kuona kuti akukaperekedwa munda wa Getsemani. Akutito Ambuye Yesu adachita kuwauza ophunzira ake, mu mtima mwanga muli chisoni chachikulu chofa nacho. Marko 14:34. Mu mtima mwanga muli chisoni chachikulu chofa nacho. Chinali chani chimenecho? Nthenda ya lizunzo. Nthenda ya lizunzo, chida cha diabulosi. Kuzunzika mu mtima mwana wa Mulungu. Ndipo Satana amachita dala ndimuzunze azithawe. Ndikuti chida chimenechi ndachitulukira ntapita kumundaku, ntakhala chete nkuona, ndapeza kuti diye Satana anafuna kugonjetsa mwana wa Mulungu kuzera m'mazunzo. Ophunzira ake omwe kumuthawa kuti asakhalenso ndi nzake aliyense omulimbisa mtima. Nthenda ya lizunzo, chida cha diabulosi. Ophunzira omudalira amene kumukana kwa mtuwagalu katatu kuti Yesu amvesese kuti wansasa ndithu ndipo wasala yekha. Kumakukana iwe ukumva. Nthenda ya lizunzo, chida cha diabulosi. Mpaka na mwana wa munthu nkukwapulidwa, kuvulidwa pakati pa azimayi kuti azimva kupweteka mu mtima. Tawerengani zimene timanena pa njira ya mtanda station number 10. Ambuye Yesu pa Gologota asilikali awavula malaya awo. Powavula pathupi pawo papweteka kwambiri, chifukwa malaya awo adakangamira pa zilonda za mthupi mwawo monsemo. Ndipo mtima wonso uwawawa kwambiri chifukwa cha kunyozedwa pakhamu pa anthu. Nthenda ya lizunzo, chida cha diabulosi. Nkukwapulidwa mpaka na ndikapachikidwa, akumva kupweteka kwa mabala. Satana sanalekere pomwepo ayi, luzu nkumugwiraso. Mpacha timamva pa Yohane 19:28, ndili ndi luzu. Mazunzo tokhaokha ndili ndi luzu. Ndino nkumpasa vinyo osasa. Kuonjezera pa luzu paja wofaifa. Satana sanati amusiye ayi, anamusata nawo be mazunzo ndikutenga mkondo kumbaya mu mtiti mu pshu. Nthenda ya lizunzo, chida cha diabulosi. Alibe malire ndi kuzunza ana a Mulungu pofuna kuti azithawe, azisiye, ansiye azipanga zimene iye akufuna. Nthenda ya lizunzo. Nzomwezo zimene ngakhale chipangano chakale chimachitira umboni kuti mazunzo ndi chida cha diabulosi chofuna kufokesa osata Mulungu. Mukatenga Luntha 2:1, 19-20, akuti anthu osamvera Mulungu amaganiza molakwa kuti tiyeni munthu olungamayi timuyese pakumusausa ndi kumunyoza kuti tione ngati ndi munthu ofasa, ngati ndi wozuwa kupirira, timpereke kuimfa yochitisa manyazi paja iye akuti Mulungu azamteteza. Satana
akafuna kukwesa munthu, chida chimene iye amachidalira kuti sichiphonya kawirikawiri ndi chimenechi: kukuninkha nthenda ya lizunzo. Akafuna kuthesa banja amatumiza chida chimenechi: mazunzo. Munthu amayamba kuzunzika m'maganizo ndi zochita za mkazi wake zimene poyamba mwina samazisamala komwe. Umayamba kuzunzika m'maganizo, kuyipidwa ndi mumtima mwako ndi zopanga za mamuna wako. Umayamba kuvutika mumtima ndi makhalidwe anzakoyo. Umayamba kuzunzika mumtima kuti sunasankhe bwino. Mukatero mukazaziona zimenezi, mungoziwa kuti chatumizidwatu chida chija: nthenda ya lizunzo. Nthenda ya lizunzo chida cha diabolosi. Akafuna kutulutsa munthu mu mpingo amachitumizanso. Okuzunza nkukhala anzako, chisamaliro chimene unkachiyembekezera kuchokera kwa anzako osachipeza, kudwala akumphakati kwako osazakuthandiza olokuza kuona. Oseka matenda ako ndi kukhala akhristu anzako. Nthenda ya lizunzo. Mtima nkumakupweteka, maganizo nkumakuvuta, mazunzo ndithu chida cha diabolosi. Kaya ndi unsembe, kaya ndi usistere, kuona kuti chisamaliro chikuchepa, anzako akuzunze maganizo, thupi lako lomwe likusause, akhristu eni ake akukokerane. Nkufika pena pake kuna kuti ayi apa ndizunzikira chanine mwana wa munthu, mwana wa amayi ndizunzikira chanine. Sichina chabwera chida chatumizidwa ndithu: nthenda ya lizunzo, chida cha diabolosi. Sopano ponena kuti Ambuye Yesu adagonjetsa Satana, chimene tikunena nchakuti adaphwasula chida chimenechi. Ponena kuti Ambuye Yesu adagonjetsa Satana, tunena kuti Satana adagoma kuona kuti chida chimenechi pa Ambuye Yesu sichikugwira ntchito, chilibe mphamvu ndipo sichikugwira olo pang'ono. Kuli ngati kuntumizira munthu uzuzu kuti umulume adwale malungo, koma kuona kuti sadwalayi. Kuntenga kukamulumisa njuchi, kuona kuti satupayi. Mazunzo alibe mphamvu pa Ambuye Yesu, chifukwa kuti munthu uone kuti chida chija chayamba kugwira ntchito bwino, kuti uone kuti mazunzo aja ayamba kugwira ntchito, choyamba munthu uja akayamba kukhumudwa. Ziwoni kuti chida chija chagwira nsewu. Akazangwamba kukhumudwa, ziwoni chida chija chagwira nsewu. Chachiwiri, munthu uja akayamba kubwerera mbuyo. Munthu wayamba kupepesa ndi kubweza mawu, ziwoni kuti chida chija chamukantha, ziwoni kuti chida chija chamukwaniratu, ndipo wayamba kupepesa. Ambuye Yesu adakhalisidwa masiku 40 koma sanabwerere mbuyo. Anakanidwa ndi anthu koma sadaleke kulalika. Anasakidwa ndi Afarisi koma sanaleke kuzuzula. Anakwapulidwa nasenzesedwa mtanda koma sadapepese ku bwalo la Pilato. Satana kuyesa ichi kuyesa chija, koma Ambuye Yesu maso pasogolo. Ambuye Yesu anali ndi chida chimene chinali cha mphamvu kuposa chida cha diabolosi. Anali ndi chida chophererera chimene sichinang'ambidwe ndi chida cha diabolosi. Chida chimene Ambuye Yesu anali nacho ndicho kupirira. Kupirira ndi kuziwa chimene iye akufuna. N'chifukwa chake mauta werengaja Paulo akumuza Timoteyo kuti ayembekezere zimenezi. Koma pirira. Kupirira ndi chida chimene chidatibweresera ife chipulumuso. Akanati asapirira Ambuye Yesu, akanathawa poto pa mtanda paja. Akanati asapirire chongoona azimayi aku Yerusalemu aja, Ambuye Yesu akadazileka ndithu akadazileka. Akanati asapirire kuchipululu kuja, akanatenga miyala ijatu kuisandusatu buledi tungoyamba kutafunatu. Ambuye Yesu adapirira. Sono tanthauzo la kupirira ndi chani? Kupirira kumatanthauza kuvomera kuvutika. Funso limenelo
likatakhalamo mukatikisimu, kodi kupirira nkutani? Yankho lake tikanati kupirira nkuvomera kuvutika. Choncho chida chogonjesera kuvutika ndicho kuvomera kuvutika. Kuvomera kuvutika mpaka chovutacho chita chosedwa. Vuto limene lilipo pakati pa ife akhristu ndilakuti chida chimene chitilibe ndife osatira Yesu, koma chida chimene Yesu adagonjesera nacho Satana ife tilibe. Anthu lero safuna kuvutika, anthu lero safuna kupirira. Chomvetsa chisoni kwambiri nchakuti m'bado uno achinyamata anthu akubalimbikitsana kuti asavomere kuvutika. Munthu akumuwuza anzake kuti m'banja mwanga ndagona ndi njala, yankho lake akumuwuza kuti chani? Uvutikira cha banja usangolithesa. Zoyipa. Ankazi wanga wayamba mwano, muvutikira chani amwene? Ingothesani basi. Ayi, akhristu tisalangizane mwanjira imeneyo. Chifukwa choti tasanduka m'bado wokana kupirira, tasanduka abwenzi ake a Satana. Chifukwa chona kuti timakana kuvutika, sitikuchedwa kukodwa mudeka la Satana. Kandi kumbali ya ndale, kandi kumbali ya mpingo, kandi kumbali ya chani. Ena Satana akutizunza thupi lathu, akutizunza ndi njala, akutizunza ndi matenda, monga Yobu adazunzidwira. Koma chifukwa anali ndi chida chakupirira, zonse zinaenda bwinobwino. Ena Satana akutizunza kuzera muzilako za thupi lathu. Ukati utere osamva bwino, ukati utere kunyong'onyeka, ukati utere nkwiru za mitundu zakugwira, ukati utere chipemba cha fodya chakutengesa, ukati utere chilako cha ujeni. Munthu kumaona kuti komatu apa thupi langa ndi likundizunza, thupi langa lili pastiraka. Ngati simuvomera kuzunzika, ngati mulibe mtima wopirira, Chikhristu chikukanikani. Makolo kale amalimbikitsana nawo, mwananga kubanja unkako kapirire, natimba kapirire kunkaiweko, kapirire kuti tinali ndi nyimbo yake yochita kulimbikitsa kuti ukapirire. Koma makolo alero akuwauza anawo, kubanja unkako akakakuvutavuta kabwereko, ine mayi ako sinafe. Mukuchosa mwa mwana wanu chida chimene chidathandiza Ambuye Yesu kugonjetsa Satana. Munthu akudandaulirani, ine community kwanga anthu angundizunza. Inu mukumuza chani? I say uzunzikire chani usistere umwewo, ingowasira zibwerako. Mukumuchosera nzanu chida chimene chinathandiza Ambuye Yesu kugonjetsa Satana. Nzanu akunena kuti ine nthawi zina ndimafuna nditawazemba akazanga chifukwa nthupi mwakuti, inu mukumuza kuti chani? Ndikupirira kokha kumene kungatithandize kugonjetsa mazunzo chida cha Satana. Ndikupirira kokha kumene kungatithandize kuti tigonjese Satana ndi chida chake ichi cha nthenda ya lizunzo. Inuyo siku lina Satana azakuzunzani. Nchonike chona kuti mukazunzika kwambiri, iyeno abwere ngati Msamariya wachifundo akutengeni mumusate. Ndi style imene nthawi zina andale amagwiritsa ntchito. Kuzunza anthu awo omwe, kwazunza ndi njala, kwabera makobiri kuti wajakhale osauka. Ndiye mukakhala kuti mwasauka choncho, njala yakukungani choncho, ndiye amazabwera ngati Msamariya wachifundo. Zoti wakuzunzani uja ndemwe uja amabwera ndi chithumbano cha chimanga. Kugawa. Mukuona mmene tagawira chimanga apapa ifeyo ndi kuti ndife anthu amene timayang'ana anthu, ndife amene timaganiza anthu. Mwayiwala kuti ndiye mweyo. Inu nsateni. Inu mvotereni. Chongotha 1 week chimvoterere, wabwereranso kuzakale zomwe zija. Ndiye kukuzunzani kwa zaka 5. Kodi tizimva bwino myezi 6 yoyandikira kampeni yokha, tikatero atibwatikenso tizunzike zaka 4. Ngati simuziwa kuti diabolos amatha kulenga nthenda imene yali zunzo, ncholinga chona kuti akupase umphawi, kuti iye akamabwera umfungatireni manja konse, umuhage.
anayimba kale, mphuno salota anayimbira mfiti m'manja. Ife tipemphe Mulungu kuti atithandize pamoyo wathu uno kuti tikhale anthu opirira, ndipo kudzera mukupirira tithe kuthana ndi nthenda ya lizunzo, chida cha diabolos. Ndakuthokozani kwambiri abale chifukwa cha kumvesera ulali kumenewu ndinaupanga mchaka cha 2007 apa ndangobwereza. Munali ndine Eliseo Bambo Nthalika, m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.